Om Swastiastu. Inggih. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Titiang Sekaa Santi Paiketan Arya Wangbang Pinatih, Dusun Sarimerta, sané mangkin jagi ngaturang geguritan sané mamurda geguritan Arya Bang Pinatih, sané kaketus saking babad Dang Hyang Bang Manik Angkeran. Sané pinaka pangwacén Gusti Aji Saribang, Ibu Déwi. Pinaka paneges titiang Aji Nala. Maka pamucuk panglingsir dané Gusti Mangku Saribang, pinaka pamomong Pura Puseh Saribang Sarimerta. Manut suba yané suba Cening, ané jani patut masih Déwa nawang. Manut tekén semaya ané suba liwat, kéto nyén to, Cening? Ring Ida Hyang Basuki. Nah, dugas ento aji masemaya tekén ané nguripang anaké buka Déwa. Kadi Ida Hyang Naga Basuki, kéto nyén to, Cening? Cening pacang katurang. Nah, isiné pesan nyén to, Cening. Buka ada I Déwa ané jani tuah lakar katur tekén Ida, Cening. Anyeraka ring Toh Langkir. Apanga sida kadiangan I Déwané nyéwaka mangubakti ditu di Toh Langkir. Yaning cening sida urip. Nah, kéto nyén buat isin pasemayan ajiné, yén pet sida kadi cening lakar maurip ka jati mula. Ida Betara duk punika. Nah, yén critayang aji nyén buat pidabdab, yata kawéntenan Ida Betara tedugas ento dahating pamiduka kawéntenan Idané. Tan kadi pamiduka. Tan sida kadi rasa baan aji ngampatin buat kasungkawan Idané, inggihan pamidukan Idané. Cening nigas Betari. Mapan pidabdab muah laksanan ceningé ané langgana purun. Tunigas inggihan untat Ida Batara. Jantos putus tumuli cening kadilang. Jantos putus kadi untat Idané, tigas cening tugas ento, mawinan kadi cening kadilah antuk Ida Hyang Basuki. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Kadi asapunika prasida antuk titiang ngatur uningayang inggihan geguritan sané mamurda Arya Bang Pinatih, sané kaketus saking babad Dang Hyang Bang Manik Angkeran. Menawita wénten kirang langkung ri sajeroning titiang ngaturang gegitayan, menawita onék-onék sastra, inggihan ri sajeroning bebasan, ri sajeroning basa basita sané nénten manut ri sajeroning arsa, titiang nglungsur geng rena pangampura. Makawasananing atur, puputang titiang antuk uncaran parama santi. Om Santi, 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 Om.